Nyob zoo peb cov kwv tij phooj ywg Hmoob sawv daws, lub hlis ntiaj teb hnub no kuj yog poob rau hnub tim 23 lub 3 hlis 2022. Kuv rov los muab me ntsis xov xwm tham rau peb sawv daws tau mloog tau paub. Xov xwm kuv tham kuj yog muaj xws li dab hlau thauj qhua ntawm Suav tau poob tau ua rau tag nrho cov neeg saud puav leej tau tag sim neej huv tib si. Los mus rau xov xwm teb chaws Amelikas thiab Philippines kuj yog tau koom khav peev xwm lub rog tub rog loj kawg nyob rau keeb kwm kuj tsis tau pom dua. Xov xwm teb chaws Amelikas tau hais tias Suav yeej yog tsis tau muaj xov xwm qhia pom lawv xav riam phom pab cuam rau Russia. Xov xwm av qeeg rau ntawm roob pov txwv Taiwan nce txog rau phaij rau Reuters. Los mus rau xov xwm tus coj ntawm Thawv Kim kuj yog tau nquas hu xuas dua cov hauj lwm tsim tsa rooj sab laj coj Thawv Kim nkag rau koom haum EU. Xov xwm cuam tshuam rau tus nom ntawm koom haum Asia tuaj ntog ncig rau Phab Mab teb kuj yog siv zog rub kom txias teeb meem sib tawm tsam nyob rau hauv teb chaws Phab Mab no. Vam thiab cia siab tias txhua tus yuav koom nrog rau kuv mloog thaum pib txog thaum xaus. Ua ntej no kuv tham xov xwm nyob rau ntawm sab teb chaws Suav. Raws li xov xwm tau tshaj tawm cov daim tawg kuj yog pom nyob rau ntawm thaj tsam thaum uas ib lub dav hlau ntawm Suav yeej yog tau thauj ntaus cov qhua tau poob. Lub dav hlau no kuj yog raws li xov xwm ntawm tuam txhab dav hlau ya nruab ntug Suav tshaj tawm nyob rau sawv ntxov hnub 22 lub 3 hlis 2022, kuj yog qhia pom tshaj li ntawm 18 teev ya tom qab lub dav hlau no thiaj li tau poob. Dav hlau no kuj yog dav hlau Boeing 737-800, yeej yog qhia pom tau raug poob ze rau ntawm thaj tsam lub nroog loj Ngus Tsau, uas yog nyob rau ntawm lub xeev Kim Tsawb Suav teb chaws. Ntawd kuj tau ua rau tag nrho cov neeg nyob rau saum lub dav hlau no zaum no lawv yeej nrhiav tsis tau, thiab kuj qhia pom yeej yog cov neeg saud tej zaum puav leej tau raug tag sim neej huv tib si lawm. Xov xwm ntawm sab teb chaws Suav kuj yog tau tshaj tawm cov teeb meem cuam tshuam rau uas yog lub dav hlau no tau poob kuj yog nws nkag mus rau ntawm ib lub kwj ha tob nyob rau saum ib lub roob hav zoov. Ntawd kuj tau ua rau yeej yog lub dav hlau no ntsoog tag ntau kawg nkaus raws cov duab txhais tau kuj yog pom. Ntawd yeej yog qhia pom teeb meem cuam tshuam rau dav hlau poob ntawm Suav teb chaws zaum no kuj tau ua rau neeg yeej yog tag sim neej coob kawg nkaus. Lub dav hlau no kuj yog thauj raws 123 tus qhua thiab cuaj tus neeg uas yog pab cuam rau lub dav hlau ntawd. Ntawd kuj tau ua rau teeb meem cuam tshuam rau lub dav hlau tau poob zaum no peev xwm tej zaum tag nrho 132 tus neeg yeej yog tau raug tag sim neej lawm. Tus coj ntawm Suav yawg Xi Jinping kuj yog tau nquas hu lub zog pab cuam yuav tau nrawm ceev tuaj rhawb nrhiav rau thaj tsam, rhawb saib puas tshuav tus neeg twg tseem cia siab nyob rau teeb meem cuam tshuam rau uas yog dav hlau thauj qhua tau poob zaum no raug rau hauv Suav teb chaws. Tom qab uas yog lub dav hlau Boeing 737-800 tau poob no Suav kuj yog tau ceeb toom theem tag nrho cov dav hlau yam Boeing txwv tsis pub ya tau coj. Teb chaws Suav kuj yog qhia pom txwv cov dav hlau no ntau kawg nkaus nyob rau caij nyoog zaum no. Xov xwm hais mus ntxiv, xav tham thuj Amelikas kuj yog nyob rau ntawm Philippines tau tshaj tawm, tau muaj ze li ntawm 5100 tus tub rog teb chaws Amelikas nrog rau 3800 tus tub rog ntawm Philippines kuj yog tau khav peev xwm lub rog tub rog ntev li 12 hnub. Ntawm no kuj yog ntaus cim txog rau peev xwm khav lub rog tub rog koom tes ntawm Philippines thiab teb chaws Amelikas loj kawg nkaus. Tag nrho cov tub rog kuj yog ze li ntawm 8900 tus yeej yog khav peev xwm lub rog tub rog nyob rau ntawm sab teb chaws Philippines. Kauj ruam mus no kuj yog kauj ruam mus ntawm sab teb chaws Amelikas rub rawv peev xwm koom tes nrog rau teb chaws Philippines coj los tuav rawv kev ruaj ntseg. Cov hauj lwm khav peev xwm lub rog tub rog no yeej yog yuav pib rau thaum hnub 28 lub 3 hlis 2022 txog hnub tim 8 lub 4 hlis 2022, uas tau xav tham thuj ntawm Amelikas tshaj tawm nyob hnub 22 lub 3 hlis 2022 no tau qhia paub. Cov hauj lwm lawv koom khav peev xwm lub rog tub rog zaum no kuj yog qhia pom yeej yog pwv xyaum tua mos txwv tiag tiv rau cov tes phom sawv tawm tsam thiab pab cuam khoom noj khoom haus ncaj ncees. Ntawm no kuj yog qhia pom kauj ruam mus ntawm sab teb chaws Amelikas yeej yog rub peev xwm koom tes rawv nrog rau teb chaws Philippines coj los tuav rawv kev ruaj ntseg tiv rawv rau ntau cov teeb meem hem tsis tu ncua nyob rau ntau thaj tsam. Xav tham thuj Amelikas kuj yog tau qhia paub, cov kauj ruam mus ntawm no yeej yog rub peev xwm kev ntseeg siab ntawm cov coj tub rog ob lub teb chaws thiab koom tes loj dav, uas teb chaws Amelikas yeej yog txhawb ceev rau thaj tsam Indo-Pacific kom nyob rawv rau ywj pheej thaj yeeb, kev ruaj ntseg rawv rau thaj tsam ntawm no. Raws li ib txhia coj ntawm sab teb chaws Philippines kuj yog tau qhia paub, cov kauj ruam mus no yeej yog lub peev xwm thooj siab koom tes loj rau sab seem tub rog ntawm ob lub teb chaws coj los tiv rawv ntau yam teeb meem kub ntxhov, uas teb chaws Amelikas yeej yog phooj ywg tseem ceeb txheem rawv rau teb chaws Philippines tiv rawv rau teeb meem kub ntxhov cuam tshuam rau Suav tuaj txeeb hiav txwv tsis tus ncua ntawm Philippines mus ua Suav li. Vim li ntawd kauj ruam mus ntawm Amelikas yeej yog rub rawv phooj ywg koom tes nrog rau teb chaws Philippines khav lub zog tub rog tsis tus ncua rau ntau thaj tsam nyob rau ntawm teb chaws Philippines caij nyoog zaum no. Xov xwm hais mus ntxiv, ib txhia coj ntawm sab teb chaws Amelikas kuj yog tau qhia paub, lawv tsis tau muaj cov xov xwm tseeb hais tias Suav tau xa riam phom pab cuam rau sab teb chaws Russia. Ntawd kuj yog tshwm sim tom qab thaum uas cov hauj lwm hu xov tooj ntawm tus coj Amelikas yawg Joe Biden nrog rau tus coj Suav yawg Xi Jinping. Sab teb chaws Amelikas kuj yog cia siab Suav yuav tsis rau tes rau cov teeb meem Russia tua rau Ukraine thiab txheem rawv rau lag luam ntawm teb chaws Russia. Dhau ntawd cov coj ntawm Amelikas kuj qhia pom lawv yeej yog cia siab txog rau cov hauj lwm daws teeb meem kub ntxhov ntawm Suav thiab teb chaws, ntawm Russia thiab teb chaws Ukraine yeej yog tsim tsa rooj sab laj ntawm cov coj lub teb chaws daws teeb meem kub nruj kom xiam rau tom ntej. Uas ua ntej ntawd tau muaj xov xwm kuj yog qhia pom tias Suav yeej yog tau xa ntau cov tsheb tua rog tuaj rau ntawm Russia pab cuam rau Russia txog rau kob tsov rog Russia qheb tua rau teb chaws Ukraine. Tiam sis tus coj ntawm Suav yawg Xi Jinping ua ntej ntawd kuj yog tau tshaj tawm tsis lees paub txog rau cov hauj lwm muaj xov xwm saud thiab hais tias ntawd yog xov xwm cuav xwb. Thiab kuj yog tau hais tias saud yeej yog cov xov xwm Suav thiab tau hais tias cov hauj lwm uas yog hais tias Suav xa tub rog tuaj pab cuam rau lub zog tub rog ntawm Russia tsuas yog cuav xwb, nws yeej yog tsis muaj tseeb. Ntawm no kuj yog tshwm sim nyob rau caij nyoog teeb meem cuam tshuam Russia qheb rog loj tua rau teb chaws Ukraine, yeej yog coj thaj tsam tog rawv rau kub ntxhov tsis muaj kev ruaj ntseg, sib tawm tsam yeej yog tshwm sim tsis tus ncua nyob raws rau ntawm teb chaws Ukraine caij nyoog zaum no. Vim li ntawd ntau kauj ruam mus yeej yog phom sij ntawm Russia tua rhuav tshem rau sab teb chaws Ukraine. Thiab Suav kuj yog qhia pom yeej yog lub teb chaws ntsiag to txheem rawv rau sab teb chaws Russia kev lag kev luam coj los tiv rawv rau cov teb chaws nyob rau sab hnub poob thiab Amelikas hnyav tes niam loj tuaj rau tuam ceeb Moscow. Xov xwm hais mus ntxiv, raws li xov xwm ntawm roob pov xwv Taiwan kuj yog tau qhia paub, ib kob av qeeg kuj yog raug rau hauv lawv teb chaws nce txog ntawm 6.6 Richter, lub plawv av qeeg tob rau hauv hiav txwv yog li ntawm 30 kilomev. Lub plawv av qeeg tob rau hauv av kuj yog deb li ntawm 30 kilomev, uas lawv kuj yog tau ceeb toom txog rau peev xwm tej zaum tsam tseem yuav tshwm sim ntau kob av qeeg dua ntxiv rau tom ntej. Thiab zaum no cov coj ntawm Taiwan kuj tsis tau tshaj tawm txog rau piam sij thiab raug mob npaum li cas cuam tshuam rau kob av qeeg loj raug rau roob pov txwv Taiwan zaum no. Roob pov txwv Taiwan yeej yog lub teb chaws uas yog tau muaj cov teeb meem cuam tshuam rau av qeeg raug tsis tus ncua rau hauv lawv. Ua ntej ntawd kuj yog tau muaj tshaj ntawm 100 tus neeg tau raug tag sim neej cuam tshuam rau ib kob av qeeg loj raug rau ntawm roob pov txwv Taiwan thaum xyoo 2016, thiab nyob rau xyoo 1999 ntawd kuj tau ua rau yeej yog muaj ze ntawm 2000 tus neeg tau raug tag sim neej nyob rau ntawm Taiwan no. Thaum ntawd tau muaj ib kob av qeeg loj nce txog 7.3 Richter raug rau ntawm roob pov txwv Taiwan, kuj tau ua rau neeg yeej yog piam sim loj. Cov teeb meem cuam tshuam rau av qeeg raug rau hauv ntiaj teb nyob rau caij nyoog zaum no yeej tsis muaj ib lub tuam txhab twg yuav soj ntsuam twv tau paub ua ntej tias av yuav qeeg ceeb toom pej xeem sawv daws yuav tau ceev faj. Tsuas yog thaum av twb qeeg dhau lawv mam li ntsuas tau tias av qeeg loj npaum li cas thiab ceeb toom yuav muaj av qeeg dua ntxiv kom pej xeem yuav tau ceev faj xwb. Vim li ntawd av qeeg yeej yog phom sij kawg nkaus yog tias qeeg loj rau thaj tsam muaj neeg coob. Xov xwm hais mus ntxiv, nyob hnub 22 lub 3 hlis 2022, tus coj ntawm Thawj Kij yawg Erdogan kuj yog tau nquas hu kom koom haum EU yuav tau txuas dua cov hauj lwm tsim tsa rooj sab laj coj teb chaws Thawj Kij los koom rau koom haum EU no. Ntawd kuj yog tau tshaj tawm raws li cov coj qeb siab ntawm koom haum EU tau qhia paub, cuam tshuam rau caij nyoog zaum no teeb meem yeej yog qhia pom sab teb chaws Thawj Kij thiab cov teb chaws nyob rau koom haum EU kuj yog daws tsis tau ntau yam teeb meem cuam tshuam rau kev lag kev luam. Phau lus nyob rau ntawm rooj sab laj, tus coj ntawm Thawj Kij cia siab tuam ceeb Ankara yeej yog muaj cov kauj ruam mus uas yog Vam Khom sab Yus-Raus yuav tau xuas dua rooj sab laj nrog rau Thawj Kim kom coj teb chaws Thawj Kim tig koom tau rau koom haum EU rau tom ntej. Dhau ntawd yeej yog yuav txhim kho txog rau kev lag kev luam ruaj khov dua. Tus coj ntawm Thawj Kim tshaj tawm no kuj yog tshwm sim raws caij nyoog Russia tau qheb lub zog tub rog loj kawg tua rau sab teb chaws Ukraine, yeej tau ua rau piam sij ntau kawg nkaus li lawm. Cov hauj lwm tsim tsa rooj sab laj cuam tshuam rau Thawj Kim xav los koom rau ntawm 27 lub teb chaws nyob rau hauv koom haum EU, kuj yog tau pib thaum xyoo 2005, thiab kuj yog tau raug ncua nyob rau ib txhia teeb meem cuam tshuam rau uas yog Thawj Kim yeej yog tau mus yuav riam phom ntawm sab teb chaws Russia, tau ua rau ib txhia teb chaws nyob rau ntawm NATO thiab koom haum EU nrog rau Amelikas yeej yog tau tawm suab thuam txog rau kauj ruam mus ntawm sab teb chaws Thawj Kim, yeej tau ua rau cov teb chaws nyob rau ntawm sab Yus-Raus ntawd kuj yog tau txhawj xeeb peev xwm tsis muaj kev ruaj ntseg, thiab lawv kuj yog tau ncua cov hauj lwm tsim tsa rooj sab laj xav coj Thawj Kim los koom rau koom haum EU. Xov xwm hais mus ntxiv, sawv cev tus nom ntawm koom haum Axias uas yog neeg teb chaws Cambodia ntawd kuj yog tau tuaj ntoj ncig rau ntawm Phab Mab teb, thiab ntsib nrog rau sawv cev ntawm tus coj tub rog Phab Mab uas yog yawg Min Aung Hlaing ntawd kuj yog qhia pom koom haum Axias yeej yog cia siab cov kauj ruam uas yog tuaj ntoj ncig saib rau sab teb chaws Phab Mab zaum no yeej yuav pab cuam daws tau ntau yam teeb meem kub nruj kom txias rau tom ntej. Uas teb chaws Phab Mab txij thaum cov coj tub rog tau los ntxeev teb chaws, tau ua rau pej xeem yeej yog sawv tawm tsam coob, teeb meem cuam tshuam rau tsov rog sib ntaus sib tua yeej tau ua rau ntau tus neeg tau raug tag sim neej kawg. Nyob rau ntawm Phab Mab teb caij nyoog zaum no kuj yog qhia pom cov tub rog yeej yog muaj lub zog loj thiab tawm tsam tiv thaiv rau pej xeem tsis tu ncua. Txij thaum tub rog tau sawv los ntxeev teb chaws nyob hnub tim 1 lub 2 hlis 2022 ntawd los, yeej yog coj cov pej xeem ntawm sab teb chaws Phab Mab sawv tawm tsam coob, tau ua rau tshaj ntawm 1000 tus pej xeem tau raug tag sim neej, ze li 10,000 tus tau raug tub rog muab txhom ceev cia. Dhau ntawd pej xeem kuj yog tau mus tsim tsa lub zog tub rog thooj siab koom tes ntawm txhua haiv neeg nyob rau Phab Mab teb, thiab lawv yeej yog ua txhua tsav yam kom tau cov teb chaws nyob rau sab hnub poob thiab Amelikas txhawb nqa rawv rau pej xeem ntawm Phab Mab, thiaj li yuav muaj lub zog tub rog loj txaus tawm tsam tiv rau tub rog mus rau tom ntej. Uas zaum no nyob rau ntawm Phab Mab teb tub rog kuj tau muab tej xam nyas internet txiav tag feem ntau, tau ua rau cov hauj lwm hu xov tooj, xuas lus mus los thiab nkag rau internet yeej yog tsis yooj yim. Kuj roos li cov neeg txawv teb chaws tuaj muab xov nyob rau ntawm sab teb chaws Phab Mab yeej yog tshaj tawm tsis raws li siab xav, vim tub rog tau muab tej xam nyas internet txiav tag feem ntau kawg nkaus li lawm. Xov xwm kuv tham los tso tseg li xwb, ua tsaug rau sawv daws los mloog.